Innheimta veggjalda í Vaðlaheiðargöngum hófst í dag og þegar hafa verið seldar ferðin göngin fyrir 30 milljónir króna. Eigandi rútufyrirtæki segir að gjald fyrir stóra bíla verði að lækka. Tómur vagn sem féll af flutningalest virðist hafa valdið slysinu á Stóra beltisbrúnni í Danmörku í morgun þar sem 6 létust og 16 særðust borð í farþegalest á leið til Kaupmannahafnar. Fylgi Miðflokksins minnkar 6% samkvæmt þjóðarpúlsi Gallups. Framsóknarflokkurinn bætir við sig fylgi og 45% styðja ríkisstjórnina. Fleiri hafa ekki látist í umferðarslysum á einu ári undanfarin áratug en á nýliðnu ári þegar 18 manns létust. Sérfræðingur segir galið að hámarkshraði á ákveðnum köflum sé 90 km á klukkustund. Þú verður hluti af samfélaginu og þetta betra fyrir dýrin, segir kona sem undanfarið ár hefur farið víða heim til að passa gæludýr meðal annars á Ísafirði. Gott kvöld. Í dag hófst innheimta veggjalda í Vaðlaheiðargöngum. Framkvæmdir hafa staðið yfir frá árinu 2012 og kostað 17 milljarða króna. Tæplega 1700 áskriftir í göngin hafa verið skráðar og búið að selja ferðir fyrir rúmar 30 milljónir króna. Framkvæmdastjóri SBA Norðurleiðar segir að fyrirtæki muni ekki nota göngin miðað við þau kjör sem bjóðist. Það hefur verið hægt að aka ókeypis Vaðlaheiðargöng síðan 21. desember og þennan tíma hafa ríflega 2000 bílar farið göngin á dag. Innheimta veggjalda eru öllu leyti rafræn. Myndavélar í göngunum taka myndir af bílnúmerum sem síðan eru skráð sjálfvirkt í innheimtukerfið. Stakt gjald fyrir fólksbíl 1500 krónur, en ef bíllinn ekki skráður, geta 1000 krónur lagst þar ofan á. Skráðum notendum bjóðast afsláttakjör og lægst getur gjald fyrir fólksbíl orðið 700 krónur. Þjónusta á Víkurskarði á ekki að breytast í vetur og nú þegar byrjað að rukka í göngin, fjölgar eflaust aftur þeim sem velja skarðið. Þú varst að koma í göngunum, hvernig líst þér á? Mér líst mjög vel á þetta. Sérðu fyrir þeir að nota göngin meira frekarna að fara í Víkurskarð? Já, ég sé það. Ertu hér nefst á nágrunninu? Ég hef ætti að frúsaka að býja á Akranesi. Þannig að þú kannski verður ekki daglegur notandi? Nei, bara þegar maður gekkir heim í heimdi sín til foreldrana, þá fyrir notar maður göngin, stæðum við að fara skarðið. Ég sé ekkert slæmt við þetta, það er bara góð samgöngubót, segi ég. Ertu búin að skrá bíliðin og númerið þitt? Já, ég gerði það í morgun. SBA Norðurleið verður líklega langstæsti notandi Vaðlaheiðarganga ef fyrirtæki velur að nota göngin. Lægsta gjald fyrir stóra bíla 5.220 krónur og það segja þeir of mikið. Þeir vilji nota göngin en þá þurfi gjaldið að lækka. Að miðað við þetta óbreytt gjald og notu ekki göngina, við sjáum ekki að við getum það. Við hendum þess að geta út í varlegaði svona 1, 2, 3. Hvað sérðu fyrir þeirra stór dagar hjá ykkur myndi kosta? Já, sko, stæðstu dagar hjá okkur myndi við varum að borga 700.000 krónur á dag í göngin. Já, þarna sá við viðbrögð fólks hér við göngin í dag og hér yfir á Akureyri. En hér hjá mér við gangamunan er Valgeir Bergmann, framkvæmdastjóri Vaðlaheiðarganga HF. Valgeir, við höfum hér gagnrýni frá stórum notanda varðandi hvað göng fyrir stóri, gjöld fyrir stóra bíla eru há. Akkur var ekkert samið fyrirfram við svona fyrirtæki? Það er ekkert samið við einn og sér í svona máli. Við stjórnin ákvað gjaldskrána í samlæði við lánveitanda og þetta var niðurstaðan okkar. Aftur á móti með afsláttakjörin þá erum við bundnir bara reglugerð hvað varðar stóra notendur. Og það er bara ákveðið hámark ákvæða má veita í afslátt. Munið þið eitthvað ræða við eins og SBA Norðurleið hugsanlega einhverja samninga? Klálega erum við að ræða við marga viðskiptavini og ýmislegt. Og eitt af því er að til dæmis hvernig er hægt að hann getur keypt fleiri ferðir því hann er mjög stórnotandi og mun kaupa mjög marga ferðir á stuttum tíma. Þannig að þau samtöl halda bara áfram. Við sögðum frá því ráðan að það höfðu selst 1700 áskriftir í göngin fyrir einhverja 30 milljarnir. Þeim fjölgar hratt skilst mér hjá þér. Já, þetta er svona ekta íslenski hátturinn. Það er allt gert á síðustu stundu. Síðast ég vissi núna rétt fyrir 18 þá var komið upp í 2400 áskrifmyndur.
og búið að selja ferðir fyrir alltaf 65.000 ferðir. Þannig að þetta er svona, þetta er alltaf að koma og næstu dagar og svona þá munur þetta síast inn hjá fólki. En nú er gjaldtakan hafin en framkvæmdir eru ekki alveg búna. Það á eftir að gera ýmislegt hérna áður en að formlega er opnað. Já, já, og jafnvel eftir að formlega opnun. Þannig að það er allur framgangur utan hús, utan ganga og í vegagerð og fláframgangum og slíkt. Því hefur verið frestað fram á vor, en það er ekki svona besti tíðarandi núna þess að ganga frá því. Og inn í göngum eru rafvirkjarnir að svona ganga frá neyðarrýmum og svona snirta, klára sín mál. Þakka fyrir þetta, Valgeir, og það er sem byrjaði að rukka hér fyrir akstur í gegnum göngin og við skulum vona að það gangi bara vel og við kveðjum bara hérna við Eyjafirði. Takk fyrir þetta, Ágúst Ólafsson, sem stendur vaktina fyrir norðan. En við ætlum næst út í heim því dönsk samgöngu yfirvöld rannsakan og hvað olli mannskæðu lestarslysi á Stórabeltisbrúnni í morgun, þar sem 6 létust og 16 særðust um borð í farþegalest. Talið er að tómur flutningavagn sem fjall af annari lest hafi valdið slysinu. Slysið varð klukkan 7:30 í morgun. Farþegalestin með meir en 130 manns um borð var nýfarin frá Óðinsvíum á leið til Kaupmannahafnar, kominn skammt á veg út á brúna yfir Stórabelti milli Fjóns og Sjálands. Det føltes lige som om vi var sat i gang og så lyder der et brag og så begynder vinduerne at springe ind i hovedet på os og så flyver vi ned på gulvet og så ja, så holdt vi stille. Det lyder meget, meget voldsomt. Hvordan har du og dem, du var med? Altså, vi er chokket. Altså, der hvor vi sad, vi var heldige. At dem, der sad i vognen foran os, de var ikke så heldige. Så for os er det et chok med lidt glasgårdsblod. Det var det. De andre, de var noget tilredt. Så de har desværre ikke været så heldige. 6 létust og 16 eru særðir eftir slysið sem varð þegar farþegalestin mætti vörulest á brúnni. Rannsakendur segja að tómur tengivagn, svo kallaður trailer, sem stóð á einum vagni flutningalestarinnar, hafi lent á farþegalestinni og mögulega valdið þessu mannskæða slysi. Det er jo dybt, dybt tragisk måde at starte 2019 på, at 6 mennesker har mistet livet. Det er næsten ikke til at bære, og de pårørende lige nu, det kan vi jo kun sende os allerbedste tanker. Vi har psykologer til at hjælpe. De pårørende, og ellers er vores arbejde i forhold til den konkrete ulykke, jamen det er at bistå politiet og Havarikommissionen i deres arbejde med at finde frem til årsagen til, at ulykken den har fundet sted. Afar slæmt veður hefur gengið við Skandinavíu í dag. Brúnni var lokað vegna veður sín ótt en var opnuð snemma í morgun. Eftir slysið var bílaumferð hleyft á brúna, en lögregla þurfti hins vegar ítrekað að loka fyrir umferð og minna ökumenn á að sleppa því að hægja á sér og taka myndir af slysstað. 40 ökumenn voru sektaðir fyrir það í dag. Fylgi Miðflokksins tekur dýfu og hefur dregist saman helming milli mánaða samkvæmt könnun Gallups. Framsóknarflokkurinn bætir hins vegar við sig fylgi. Könnun Gallups var gerð 3. desember til 1. janúar. Sjálfstæðisflokkurinn er áfram stærsti flokkurinn með tæplega 23% fylgi og samfylkingin næststærst með rúmlega 18. Vinstri grænir eru með tæplega 12% fylgi og framsóknarflokkurinn rúmlega 11%. Fylgi framsóknar eykst því nær 4% milli mánaða. Píratar mælast með tæplega 11% fylgi og Viðreist með 10,5%. Fylgi Miðflokksins minkar helming á milli mánaða eða rúmlega 6%. Tæplega 6% myndi því kjósaflokkin ef gengið er til kosninga í dag. Fylgi flokks fólksins mælist rúmlega 5% og fylgi sósialista flokks Íslands eykst rúmlega 2% og nú segjast 3% myndu kjósaflokkin. 12% myndu skila auðu eða ekki kjósa ef gengið er til kosninga í dag. 9% taka ekki afstöðu eða neita að gefa hann upp. Fylgi við ríkisstjórnina minkar 1% milli mánaða, 45% þeirra sem taka afstöðu segjast styðja hana. Nánar má lesa könnunina á ruv.is. Aldrei hafa fleiri erlendir ferðamenn látist í umferðinni á einu ári en árið 2018. Langflest banaslys urðu á Suðurlandi og í nágrenni höfuðborgarsvæðisins. Hörmulegt banaslys varði Núpsvötn milli jóla og nýjárs þegar jeppi sem í voru 7 erlendir ferðamenn fór fram af einbreiðri brú með þeim afleiðingum að 3 létust, þar á meðal 11 mánaða gamalt barn. Í tilkynningu frá lögreglunni kemur fram að rætt hafi verið við ökumann jeppans í dag. Bræðurnir 2 og börnin 2 sem komust lífsaf úr slysinu séu á batavegi. Krufning á líkum þeirra sem létust hafi farið fram í dag en rannsókn málsins muni taka nokkur tíma. Við slysi við Núpsvötn fjölgaði þeim sem létust í umferðinni hér á landi árið 2018 úr 15 í 18 í einu vetfangi.
Aðeins einu sinni á síðustu 10 árum hafa jafnmargir dáið í umferðarslysum á einu ári, en það var árið 2016. Þetta er auðvitað allt of mikið, en þegar svona eitt slys verður 3 látnir, þetta setur auðvitað, hefur auðvitað mikil áhrif á alla tölfræði. Gunnar Geir bendir á að stór hluti látina sé erlendir ferðamenn. Það eru 6 af þessum 18 voru erlendir ferðamenn sem létust í fyrra og það er það mesta sem hefur verið á einu ári. Og því til viðbótar voru 3 erlendir ríkisborgarar búsett í hérlendis, þannig að helmingurinn af þeim sem létust voru útlendingar. Athygli vekur að langstæstur hluti þessara banaslysa varð á Suðurlandi og í nágrenni höfuðborgarsvæðisins. Af 18 látnum létust 14 á því svæði. Þar eru umferðir mest, þar eru ferðamennir að aka hvað mest. Við erum að sjá aukningu í slysi vegna framanakeysla. Því fylgir aukin umferða þegar þú missir bílinn til vinstri, þá aukast líkurnar núna að þú lendir framan á bíl sem þú hefði kannski fyrir nokkrum árum síðan bara ekki út af vinstramegin. Og við vitum að framanakeyslurnar eru hættulegasti hluti af umferðinni. Gunnar Geir segir nauðsynlegt að stjórnvöld grípi til aðgerða til að fækka alvarlegum slysum. Mikilvægast sé að aðskilja akstursstefnur og lækka hámarkshraða á ákveðnum stöðum. Til dæmis við Einbreiðarbrýr, Krappabeygjur, það eru staðir sem er í rauninni alveg galið að hafa 90 km hámarkshraða. Við Íslendingar kannski vitum að við myndum aldrei keyra á 90 þessar aðstæður, en erlendir ferðamenn sem að vita ekki betur, þeir kannski fara í Krappabeygjurnar yfir Einbreiðarbrýrnar alltaf hratt. Formaður Hjartaheilla lýsir miklum áhyggjum af fyrirkomulagi við móttöku hjartasjúklinga. Hann telur það skref aftur á bak að þeir þurfi fyrst að fara á bráðamóttökuna í Fossvogi áður en þeir komist í sérhæfða þjónustu á Hringbraut. Réttur mánuður er liðin frá því að móttöku á hjartagáttina Hringbraut var hætt. Öllum er nú beint á bráðamóttökuna í Fossvogi. Mánuður náttúrulega er stuttur tími, en enga síður þá höfum við áhyggjur af þessu fyrirkomulagi, hvernig það er fyrirkomið. Þetta er gert jú að sögn vegna mannekla, hjúkrunarfræðinga vanta, en við höfum áhyggjur því að það geta komið upp bráðatilvik sem þarfnast bara skjótra aðgerðar og ef að fólk er staðsett þarna í Fossvoginum og þarf að fara inn á Hringbraut, þá kalla þá flutning og í flutningu getur ýmislegt gerst og það er mest áhyggjur sem við höfum í dag. Stofnin er á Hringbrautinni varðandi hjartagáttina og verður það áfram. En náttúrulega bráðamóttakan er í Fossvoginu. Þangað komi allir óháð því hvað hrjáir þá. Sveinn segist ekki hafa tölur ástandið, en desember sé alla jafna erfiðasti mánuður hjartasjúklinga vegna mikillar kjötneyslu og fleira. Hann telur núverandi fyrirkomulag skref aftur á bak. Já, já, það er ekki spurning. En á móti hins vegar þá er þetta bara staðreynd að kerfið er svona að reyna að bregðast við stöðu sem komin upp sem þeir geta ekki gert við. En einhvern veginn finnst manni samt að menn verða að reyna allt hvað þið geta til þess að hafa þetta sem best og við eigum alveg frábært heilbrigðisfólk að þá náttúrulega eða vantar til starfa að þá eru menn að reyna að stoppa í götun einhvern veginn, en þetta er ekki gott. Sveinn segir hjartasjúklinga vissulega í forgangi á bráðamóttökunni ef það liggur fyrir að þeir séu slíkir. Hann segir að í alvarlegum tilfellum geti flutningu frá Fossvogi á Hringbraut haft slæmar afleiðingar. Það getur bara skipt sköpum, það er ekki spurning, það getur gert það. Og vonandi kemur slíkt tilvik ekki upp á næstunni. Og aldrei vantalega, vonandi ekki. Næstum 50 flóttamenn hafa verið fastir á 2 bátum á Miðjarðarhafi, meiri hluti þeirra síðan fyrir jól. Ekkert Evrópuríki hefur enn vilja leyfa bátunum að koma að landi. Þetta er björgunarskipið Sea-Watch 3 í eigu samnefndra hjálparsamtaka. 2 dögum fyrir jól var 32 flóttamönnum bjargað um borð í skipið á Miðjarðarhafi. We have just entered into 2019. We're still without port of safety. Behind me, the conditions are extremely poor. Somewhere around 7 or 8 foot storm on the Beaufort scale. Þetta var tekið upp á nýársnótt 11 dögum eftir að flóttafólkið kom um borð. We still await news of whether we can go into a port of safety and put an end to this. 17 öðrum var bjargað um borð í annað skip samtakana. Þau eru í sömu biðstöðu á hafi úti. Evrópuríki við Miðjarðarhaf hafi ekki leyft þeim að leggja að bryggju og koma fólkinu í örugga höfn. But now we are facing a situation that they are with us for a much longer time. And currently we as medics we are getting really concerned about
how we cannot really fulfill their needs on a long-term basis. Flóttamannahjálp Sameinuðu þjóðanna hefur hvatt Evrópuríki til að leyfa þessum skipum að koma að landi. Meir en 2200 manns fórust á síðasta ári við að reyna að komast yfir Miðjarðarhafið. Sóttvarnalæknir telur hægt að breyta algjöru banni við því að samkynhneigðir karlar gefi blóð svipað og annars staðar á Norðurlöndum. Atriði í áramótasköpunum þar sem sjúklingur deyra á skurðarborði því blóðgjafar sem kallaðar voru til voru allir samkynhneigðir karlar vakti umræður bann sem lengi hefur gilt blóðgjafir þeirra. Í fyrsta lagi þá þessi hópur, það er aukna líkur á því að hann geti verið með blóðbornar sýkingar eins og HIV og lifrarbólgu C. En hins vegar eru náttúrulega innanum í þessum hópi eru einstaklingar sem að lifa mjög bara góðu kynlífi og eru þess vegna ekki í hættu meðan að eru aðrir sem að lifa frjálslegu kynlífi og eru þess vegna í meiru hættu að geta valdið svona smiti. Fylst þér þetta að vera mismunum? Ef við getum nokkurn veginn tryggt það að blóðið úr þessum einstaklingum sé örugt að þá má segja að það sé mismunum ef öllum er meina frá því að gefa blóð. Önnur Norðurlönd áskilja 12 mánaða kynlífsbindindi samkynhneigðra karla áður en blóð gefið nema Danmörk þar sem mörkin eru 4 mánuðir. Ekki má gefa blóð ef til dæmis fólk með ákveðna sjúkdóma, sprautar sig í æð án fyrirmæla læknis, stundar vændi og kaupir vændi. Fyrst og fremst er náttúrulega verið að reyna að tryggja það að þeir sem að þurfi blóð, að þeir fái öruð blóð. Og við erum ekki að tala það að einhver eigi rétt á því að gefa blóð, en rétturinn er þeirra sem að þurfa blóð að fá gott blóð. Ráðgjafa nefnd faglega málefni blóðbankaþjónustu sem heilbrigðisráðherra skipaði í október fer meðal annars yfir þessar öryggisreglur. Ég held að miðað við hvað aðra þjóðir í Evrópu hafa gert að þá getum við farið í einhver frá algjöru banni yfir í það að vera með nokkura mánaða kynlífsbindindi. Engan sakaði þegar eldur kom upp í fjölbýlishúsi í Eddufelli á 10. tímanum í gærkvöldi. Allt tiltækt slökkviliðsins á höfuðborgarsvæðinu var kallað út og íbúðir í húsinu rýmdar. Samkvæmt upplýsingu frá slökkviliðinu virðist eldurinn hafa komið upp á svölum á fyrstu hæð hússins og þaðan náði að læsa sig í klæðningu sem leit upp í þak. Íbúar fengu aðhlynningu frá Rauðakrossinum meðan á slökkvistarfi stóð. Greiðlega gekk að slökkva eldinn en brjóta þurfti mikið af klæðningunni upp til þess að komast að honum. Slökkvistarfi var lokið á 12. tímanum og fengu íbúar þá að snúa aftur í íbúðina sínar. Lögregla tók við vettvangi í gær og rannsakar eldsupptök. Já, þegar við komum hérna á vettvang þá aðeins sjáum við smá eld hérna undan klæðningu en er svo að hlaupa mjög hratt upp húsið. Inn í klæðningunni, þannig að við náðum að vera mjög snöggir að koma vatni í þetta en svo við þurfti að brjóta helling til þess að vera vissir að komast í veg fyrir eldinn og við náðum að setja upp körfubíl og koma mönnum upp og svalir til þess að stoppa þetta þannig að þetta fær ekki upp úr öllu, þannig að það gekk mjög vel. Ég hugsa að þetta sé ekki mikið tjón á íbúðunum, einhverja vatnsskemmdir en svo er þetta mikið tjón á klæðningunni utan á húsinu. Daníel Bjarnason, tónlistamaður og hljómsveitastjóri, hlaut Íslensku bjartsýnisverlunin 2018 á Kjarvalsstöðum í dag. Verlunin eru menningarverlun sem eru afhent árlega. Daniel hefur stundað nám við hina ýmsu tónlistaskóla bæði hér á landi og í Þýskalandi. Hann er unnið með fjölmörgum hljómsveitum meðal annars Fílharmoníu, sveitum Los Angeles, New York og BBC, auk Symfóníu hljómsveitar Íslands. Dýrin venjast þér og átta sig á því að þú ert sá sem gefur þeim að borða og fer með þau í göngutúr, segir kona sem eru undanfarin ár, ferðast heimshorna á milli til að passa gæludýr. Hún segir að fyrirkomulagi henti vel bæði dýrum og mönnum. Þau, Susan og Michael, eru á Ísafirði til að passa nokkur gæludýr og dvelja á heimili þeirra meðan eigandinn í burtu. Our first sit was in July of 2014. We went to Aruba for a month and took care of 3 ducks and a chicken. And so we've been doing it for 4 years now, 4.5 years. We've sat for, you know, whippets and little mixed breed dogs and we've had the ducks and the chicken and now we have a Icelandic cockatoo. They're all great. We love them and we take them for walks and basically it's whatever their parents tell us to do, that's what we do for them. Susan og Michael skráðu sig á vefsíðu þar sem eigendur gæludýra og þeir sem vilja sinna dýrunum geta fundið hvert annað. We love it because you get to be more like a local. You get to immerse yourself in the culture rather than just seeing the high points that a tour bus might take you to. And we truly enjoy the people that we meet.
Actually, in the time we've been looking, this is the first one I've ever seen in Iceland, so that's why we jumped right on it. Vinsældir þessa fyrirkomulags virðast vera að aukast. I think the whole sharing economy is something that's coming up, you know, share cars, sure. People share houses, and it's just a good way to meet people. I had one friend that she said, this is exactly how world peace is going to come about. It's by people talking to people on this level, not at the government level. Og þetta ekki bara fyrir fólkið, heldur einnig dýrin, sem þurfa ekki að fara út af heimilinu í pössun. You don't disrupt their routine. You get them to do what they normally do every day, and they adjust to you. You know, the first day, sometimes they might look out the door for mom or dad, but after that, you know, they know you're the one that's going to feed them, and you're the one that's going to take them for a walk. And I think it's just less stressful for them. Og þá veðri desembermánuður var hlýr allt land og það verða fyrstu dagar nýs árs einnig. Líklegt að hiti verði víða á bylinu 5-10 stig fram á helgina en hitanum fylgir jafnframt töluverður blástur. Það rignir sunnan og vestanlands á morgun en á norður og austurlandi verður tíðin öllu þurrari. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum. Og í Kastljósi kvöldsins verður rætt við blaðakonu Önnu Marsibil Clausen verðlauna verkefni hennar í fjölmiðlafræði, þar sem hún ræddi við fanga og dauðadeild í San Quentin fangelsinu í Kaliforníu. Þar komst hún í samband við 70 dauðadæmda fanga og lýsir í kvöld reynslu sinni, auk þess að við fáum að heyra brot úr samtali hennar við fanga. Og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarsson verður með í íþróttum. Arnar Freyr Arnarsson fékk högg á andlitið í síðasta deildarleiknum í Svíþjóð og fór ekki með íslenska karlalandsliðinu í handbolta æfingum og til Noregs. HM þó ekki í hættu. Tveir af bestu tennisspilurum sögunar mættust í fyrsta skipti á tennisvellinum í gær í riðlakeppni Hopman bikarsins í Ástralíu. Og Tottenham enn í titilbaráttunni á Englandi eftir þægilegan sigur á Aroni Einari Gunnarssyni og félögum í Cardiff. En það var helst í þessum fréttatíma að innheimta veggjalda í Vaðlaheiðargöngum hófst í dag og þegar hafa verið seldar ferðir göngin fyrir 30 miljónir króna. Eigandi rútufyrirtæki segir að gjald fyrir stóra bíla verði að lækka. Tómur vagn sem fjalla flutningalest virðist hafa valdið slysinu á stóra beltisbrúnni í Danmörku í morgun þar sem 6 létust og 16 særðust borð í farþegalest á leið til Kaupmannahafnar. Fylgi miðflokksins minkar 6% stig samkvæmt þjóðarpúlsi Gallups. Framsóknarflokkurinn bætir við sig fylgi og 45% styðja ríkisstjórnina. Fleiri hafa ekki látist í umferðarslysum á einu ári undanfarin áratug en á nýliðinu ári þegar 18 manns létust. Sérfræðingur segir galið að hámarkshraði á ákveðnum köflum sé 90 km á klukkustund. Þú eru hluti af samfélaginu og þetta betra fyrir dýrin, segir kona sem undanfarin ár hefur farið víða heim til að passa gæludýr meðal annars á Ísafirði. Við segjum þetta gott í bili, komið að íþróttum, veðri og Kastljósi, næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefur rúf.is er auðvitað alltaf uppfærir. Takk fyrir samfélgdina og hafa það gott.